Selamat pagi Sobat AAT, dimanapun Anda berada. Pemirsa setia, kembali ke channel YouTube Advokat Amin Trans. Ada beberapa unit kendaraan mobil yang juga menggunakan knalpot yang tidak sesuai standar, baik motor maupun mobil, dan beberapa kendaraan sedang para pelanggar memotong sendiri dan mengganti sendiri. Kemudian untuk knalpot yang wrong mereka bawa pulang. Setia yang baru bergabung, jangan lupa like, subscribe, lonceng, komen, dan share video ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.